Aduh. Bocah dari mana? Habis jajan, Bang. Jajan. Itu lu jajan apa? Bilung. Bilung. Apa sih bilung? Bihun telur. Bilung. Kagak nyambung. Bihun apa, Bang? Nggak tahu. Eh, itu lu ngapa jajan begituan? Emang lu jajan apaan biasanya? Cilok. Apa lagi? Es krim. Terus? Cacin. Apalagi tuh cacin? Cappuccino cincau, Bang. Oh, iya. Apalagi? Apa ya? Maklor. Apalagi itu jajanan? Iya, apalagi? Makaroni telur, Bang, itu maklor. Iya. Apalagi ya? Iya. Itu, Bang. Itu yang suka di pinggir-pinggir jalan itu ya? Iya, itu. Saya beli semua, Bang. Hah? Semuanya? Iya. Tiap hari? Iya. Nih, biar apa lu jajan mulu itu begitu? Dari gemuk, Bang. Gemuk apaan lu ceking begini? Kan saya doang jajan, Bang. Iya, lu jangan jajan mulu itu bahaya bener itu. Iya, jajan mulu. Lu sana jangan jajan mulu itu bahaya itu pinggir-pinggir jalan itu jajan. Iya, Bang. Iya doang. Lu nggak memang main tadi? Main? Main, Bang. Ya udah main, jajan lagi. Jangan jajan mulu. Iya, Bang. Saya balik dulu, Bang. Iya. Ya. Anak sekarang ya, itu jajan gua nggak ngerti. Jajanannya apaan aja. Segala apa tadi kolor. Aduh. Assalamualaikum. Salam. Kalau pas bangku selalu kosong. Tadi ding kemari bocah ini. Main mampir dia. Main. Ya biasa kalau dia habis lewat habis jajan kemari. Oh. Cuman gua kadang-kadang khawatir. Oh. Ini jajanan zaman sekarang. Gua nggak ngerti. Jajan bocah sekarang. Iya, Oh, itu segala apa tadi disebut apa kolor, apa-apa. Bukan kolor, celana. Celana. Iya, emang itu bukan celana. Iya sih, emang kan sekarang tukang dagangan banyak banget tuh pinggir jalan ya. Ini kan polusi, wang weng wang weng. Oh, Belum lagi, iya belum lagi itu kadang-kadang kagak kurang apa katanya kalau bahasa kedokteran higienis, ya begitu. Kurang bersih. Iya, gue suka khawatir ini bocah ntar ada yang kan kalau ke rumah sakit ini ngapa penyakitnya nih virus. Virus apaan? Ya begitu bocah mencret-mencret, muntah-muntah Oh. begitu. Gara-gara makanan itu tuh yang debu mulu. Bisa jadi salah satunya, artinya mungkin dia kurang higienis juga, makan makanan yang ini banyakan jajanan daripada makan rumahnya. Oh, yang enggak apa tuh yang bulat-bulat tusuk-tusukin, diaurin bumbu, bumbu anuan yang kayak bumbu kayak bedak yang merah. Bedak. Itu yang apa sih Bang yang cabe? Cabe kalau merah begitu mah. Iya, yang kayak yang cabe yang bubuk gitu. Iya. Yang kayak bedak. Itu tuh juga kan kadang bisa anu aja Bang, banyak kan liver dari itu kan tuh. Oh begitu? Iya. Bahaya ya? Bahaya. Tuh apa yang makanan yang kerupuk di anu tuh, kue bagel apa sih yang kayak Kue bagel. Anuan tuh yang kayak apa sih kayak sop itu namanya kebagel. Yang pedas yang kerupuknya di agak kayak digoreng direndam. Oh, Bagel. bagel sebelah. Kurang kurang. Bagel. Disabet. Iya, Di bagel mau di anu pukul begitu, pok begitu. Itu kata gitu. Udah apa nih? Ini sebelah, Bang. Bahaya kan. Pedes banget. Itu. Itu bukan seblak, itu bagel. Orang kayak di awang, dia beli lidah bibir kan. Pada jontor ya? Dia dinyet moa. Tapi itu bukan lo ngeliatin moa. Mau kan moa. Apaan? Itu kadang-kadang mama gue pada jajan begitu. Iya. Kadang-kadang itu bukannya lagi seblak make sambel. Sambel. Sambel make seblak. Iya, dia yang bikin bahaya itu yang bumbunya yang aur. Aur-aur itu ya? Yang apa yang tadi tuh saya bilang, Iya, bubuk. bubuk itu ya. Aduh. Itu yang itu nggak boleh. Kudunya mah kalau anu ya bocah-bocah juga orang tuanya kudunya bilangin anak-anaknya. Iya. Atau kreatif dah, minimal kreatif. Anaknya suka jajan apa nih? Kan resepnya banyak tuh. Iya. Di apa di mana-mana tuh sekarang mah. Iya. Nyari gampang. Di Google. Iya. Browsing kek, Iya. belajar gitu. Iya. Gimana cara bikinnya. Jadi anak-anak nggak pada jajan di luar. Iya, bener. Tapi kalaupun tuh bocah pada jajan di luar, harapan gua mah ini pada tukang-tukang dagang nih juga mulai pada mikirin. Iya. Jangan cuman nyari Untungnya keuntungan doang. aja, Iya. tapi Kesehatan. kesehatannya yang jajan juga dipikirin. Nah, Bersih kan kalau juga, tuh bocah gitu ya. sehat dia jajan terus. Iya. Kalau dia sakit kan kagak jadi Kalau jajan. jajan. Iya. Iya, tuh. Kalau ya gitu. Cuman kan katanya, ntar, Bang kalau saya begitu mahal banget begini. Ya kan tadi emang kudu sadarnya dulu dan nih. Iya. Iya. Kan mahal mah, gak mahal-mahal banget itu mah. Kalau udah sadar banget makan, jadinya semuanya juga pada sehat. Iya. Itulah kan ini. Kan bersih, justru malah itu dia kagak anu ya. Apa? Sama aja sih, hitungan mahal dari mana, padahal bersih aja gitu. Iya, bersih. Ya kalau misalnya kalau yang tadinya kagak higienis, harganya yang asal-asalan dah. Harganya 2.000, giliran higienis sedikit harganya 3.000, nggak ngapa-ngapa. Apa? Gitu. Penting bersih. Penting bersih. Orang pada sehat, bocah pada sehat. Lah kalau kayak tadi asal bocah apa sakit. Ya kan yang jadi salah-salah Pak, mama nih, asal bocah perutnya sakit, Pak, perutnya sakit. Jajan apa lu tadi? Nah. Tuh, kan tukang jajanan juga ya. Jajanan ya. Jajanan, jadi padahal bukan gara-gara jajanan. Kali aja nih bocah lagi main gigitin batu bata ya. Dia kan krek krek. Iya gitu, dia penasaran gitu. Penasaran. Ini batu bata rasa apa sih? Iya, ternyata dalam perut sakit. Ini kan dia lagi bikin musola. Pondasi. Bikin pondasi ya. Gara-gara makanin batako. Iya. Iya, bisa aja dia gara-gara makan nih, lagi jajan nih, jajanannya jatuh, iya jatuh. Ah, belum 5 menit. Pungut, pungut. Padahal mah tuh udah 4 menit. 4 menit 59 detik, yang sedetik lagi 5 menit ya. Dihitung sama dia. Iya, dibersihin gitu, iya dibersihin ya kan. Habis dibersihin, huh, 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 huh. Dia gitu. Ah, masih enak, makan. Makan. Kalau nggak dia ngerjain temennya, udah jatuh. Ini lo mau nih, gue bagi. Padahal kan habis jatuh tadi. Buatan jahil ya. Iya, jahil. Ya, cuman kan tadi asal orang tua, "Pak, sakit perut." "Kenapa lu?" "Jajan apa lu tadi?" "Jajan cilok." Kang cilok disalahin. Iya, padahal kang ciloknya siapa tahu kang ciloknya sebenarnya bersih dagangnya. Iya. Iya. Apa tuh sekarang digulung-gulung, bihun, Bihun, bihun digulung-gulung, bilung. Diuntal-untal gitu. Untal. Itu gua kalau ngeliat lagi goreng. Tilung. Kayaknya bisa itu dia. Iya. Telur. Habis itu diuntal-untal sama dia. Oh, diputer-puter gitu. Diuak dulu gua Iya. Dipilin-pilin dah tuh. Ya, gitu. Jadi deh tuh. Gitu. Ada lagi tilung. Tilung apa tilung? Tali digulung. Digulung tali itu mah bocah main layangan loh. Bener dulu. Iya, cuma gua pernah nyobain ya. Kalung, ada kalung. Apa? Karpet gulung. Itu bukan makanan. Gue nyobain kerja begitu tuh. Gua telur gua amer gitu. Wah. Wah, gua daun-daun gitu gitu. Gua cobain begitu. Wah, begitu. Kagak jadi. Iya. Oh. Kagak jadi. Abang kagak gulung. Kagak. Ya, gua kan begitu gua cobain tuh begulung begitu ya. Ini bukan begulung. Itu telurnya jadi lebar begitu. Jadi, kagak bisa. Itu butuh kalian khusus namanya ya. Jadi ini hanya dadar orek. Iya, dadar orek. Hancur cuma nyatu. Nah, aduh, jadi orak arik kan gua bingung juga gitu ya. Maksud gua kalau udah cakep begitu kayak minyaknya ini, kalau emang udah jangan sampai anu banget gitu. Black banget itu, black. Sampai orang kayak oli anu anu. Iya, kayak oli samping, bekas. Samping bekas. Gitu kan, jangan sampai begitu. Gantilah minyaknya gitu, atau enggak pikirin caranya, gimana caranya minyak itu bisa didaur ulang begitu. Iya, Jadi Kalau kan sehat ya. Iya, kalau misalkan nih, kadang anu Bang tuh kita minyak goreng kan di plastik tuh. Iya. Kan kalau kita mah dulu mah kita buka ya, tuang. Ada yang ditempelin di penggorengan, Bang. Plastiknya nih sama minyaknya tuh. Tempel kan di bolong tuh. Baju bolong, iya kan gitu. Ya udah, ntar di kita gini. Yang dipegang ini bentalan nih, baru dibuang. Karena ada karet yang dibuang. Sisanya ya udah. Hah? Itu banyak banget gitu. Aduh. Katanya Coba itu. Emang agak lebih awet, lebih legit. Cuma kan sianan ya orangnya ada Makan plastik. Iya. Ya, lu kalau makan seringan begitu, ntar giliran ke anu, ke jamban. Set. Iya, keluar plastik. Bangku. Bangku, gayung, Gayung. dari plastik penggilesan. Coba bagaimana itu? Sikat anu, sikat plastik. Iya, ntar orang di ronsen begitu. "Pak, coba ini kita sakit perut." Iya, di ronsen, begitu di ronsen. "Ya, Pak, ini apa? Isinya limbah, limbah apa? Limbah plastik." Jadi bapak di perut bapak ini baru terurai 100 tahun lagi. Begitu. Gimana itu? Iya. Iya. Bapak berarti ususnya operasi plastik. Iya, operasi. Bapak ususnya operasi plastik. Eh, muka operasi plastik ini cakep ya. Lah ucus mah nggak ada yang ngeliat ya. Kalau misalkan lagi, set, wah, bapak perutnya gede nih. Hah? Gitu kan. Cacingan makan gak, Pak? Iya. Ini berapa nih, Bang? Kalau kita ronsen kita lihat, mohon maaf, Pak. Ya. Ini ada toko 12 2. Bapak Ibu boleh cing abang boleh semua tetesnya diboleh 12 2, Boleh, 12 2, boleh, 15 2, 15 2. Boleh, Ada untung gajung, lagi ada. ada ampan ya, ada baskom tuh, mangkok. Mangkok, situ dia. Mumpung 15 2. Iya. Iya, nanti dengerin sama dokter, set. Mumpung 15 2. Ayo Bapak Ibu semua kumpul situ. Yang dagang gak pakai mobil dia. Iya. Iya. Mobil ember, mobil gitu dah. ember, mobil bak. Pokoknya gue mah, aduh, ini gua kalau tukang dagang kamu gue bilangin dah, pokoknya di wilayah gua nih, kalau tukang dagang kudu gua inspeksi. Abang lu udah terpilih jadi RW. Udah RW gua sekarang, RW wilayah sini. Jadi gua berkewajiban untuk mengamankan wilayah. Nah, itu kalau misalkan abang yang tadi ngomongin apa tuh namanya, makanan, Hah? Ya abang bikin lokalan aja. Food Bisa court. Gitu. Jadi Food court anak ramah anak. Apa sih food court? Food court, Bang, jadi itu tempat makan. Itu yang dagang banyak. Pujasera. Apaan tuh ya? Itu tempat makan banyak gitu, Pujasera kan ada makanan soto, bakso, apa. Iya, jadi makanan bocah nih, tetap ada ayunan, ada apa segala macam. Ntar abang kasih tugas tuh, ada warga siapa yang mau jadi tugas kebersihan itu. Itu jadi duit ya. Bersihin ituan, apa sampai nyampe perosotannya tuh disemprotin disinfektan. Oh iya. Kan jadi bersih tuh dia. Dia jajan, tukang jajanannya juga boleh kayak tadi kayak maklor, apa tuh, bilung, Boleh, alung, boleh. tilung, iya Kak, apa banyak dah tuh, serah tuh. Pakai lung-lung gitu. Oh, yang lung, digulung-gulung, gulung ke tangan sini gulung. Angklung. Angklung, makan angklung. Yang begitu-gitu. Nah, abang kasih standarnya. Ya, ini harus begini supaya lu bersih. Jadi supaya pada sehat. Iya, kalau misalkan nih mikirnya, wah, yaudah kita tampung aja nih se RT se RW tempat jebret nih lu jajan di mari. Jadi kan bocah dari kecil udah jadi sosial tuh, main bareng-bareng semua duduk situ. Terkontrol pertama. Terus makanan juga udahnya halal, emang higienis. Kalau misalkan ya kagak, wah ternyata kotor nih, abang prit prit gitu. Lu kagak higienis lu. Jadi orang biar pada jublek di situ tuh ya. Iya, jadinya abang ngontrol warga enak, ngontrol bocah enak, makanannya juga sehat, Higienis sehat. Higienis dah. Warga sehat. Warga sehat. Benar. Iya. Ini bagus ini. Ntar kalau ada bocah yang bisa main musik, gua kumpul di situ. Iya. Biar dia pada ngeblend itu. Apa live musik ngeblend. Ngeband. Hah? Ngeband. Ngeband ya. Ngeband. Ya itu dah pokoknya. Yang orang Ngeband pada menyampur. nonton. Oh iya. Terus ntar gitu ada dah, ada yang dongeng. Dongeng bisa. Iya, ada yang dongeng sama yang bocah. Jadi bocah ngumpul mari jajan, mari dengerin Itu dongeng. Disebut dengan kampung ramah anak, Bang. Ah, bener ini, Mas. Gua itu. Gua juga kan di kampung kita, wilayah kita nih wilayah ramah anak. Jadi kita kudu mikirin juga. Nah, kita juga ingetin bocah nih, ada bocah ngomongnya kasar kan gampang dikontrol ya, Bang. Iya. Ngomong jangan begitu. Eh, ngomong jangan begitu, Nek. Segala amplas, amplas, aspal lu ngomong. Aspal lu ngomongin kasar banget ya. Kasar banget lu. Ih, sikat kawat lu Sikat ngomongnya. Kawat. Jenggot Pak RW udah ngomongnya. Eh, kasar kasar gitu. ya. Kalau halus kan begitu enak, ngomong Enak, halus dia ngomong. ntar gede juga dia bagus buat pendidikan moralnya dia, akhlaknya dia nih. Itu disebut dengan kampung ramah anak. Iya. Iya, ada lagi kampung ramah tamah. Makan gua makan. Tiap hari. Iya. Ah, Iya. yaudah dah, begitu. Berhubung ini ntar gua coba omongin sama jajaran gua RT, RT semua gua bilangin. Bang, bisa ada minuman, Bang? Nggak bisa minum apa? Ada, ntar gua ambilin. Ya, Sekarang lah, saya udah haus ini. Sekarang. Ya. Udah, gua duduk di situ. Iya.